Guys, papainumin natin, nagtimpla ko ng amazing barley para painumin ang ating mga pets na mga pusa. Lagang pusa na may kati-kati sa katawan at yung isa ay parang ewan ko kung may bukol ba sa ilalim ng bunganga niya kasi medyo nahirapan dati pagkain ng mga matitigas. Pero ngayon kumakain naman siya pero may malalambot lang. So, ito ang gagamitin natin ang signage na bunganga nila. Paano ito? Big mouth mo na, big mouth. Big mouth, barley, amazing barley, dali. Amazing barley, Wait lang, marami pa. Barley. Maliit din naman ito. Zayen. Ay, Hesed. Ikaw dito, Hesed. Parang din naman ito. Ano naman ito? Inom mo na marami din na. Para gagaling ka. Big mouth na, big mouth. Shh, huwag mo na pupunta. Steady muna dyan. Steady muna, steady. Steady muna, steady. Nga. Sandali lang, sandali. Big mouth. Big mouth muna, big mouth. Ano pa? Sampo. 1. Dito na dito. Hesed. 2. 3. Dito. Dito na. Ay. 3. Dito na. More, ano pa? 4. 6 pa. 4. Dali na, big mouth. 4. 5. 6. 8. Last one. 9. 10. Yun na. Dito siya. Kaya mo masabi.
Ito naman. Ay, ina muna. Barley, dali na, barley. Dali, big mouth muna, para gumaling siya, dali na. O, dali, para gumaling yung sugat mo, dali na. Dali na, Shin. Big mouth muna. Dali na, Shin. Para gumaling, dali na. Dali na, big mouth muna, dali. Big mouth muna, dali, big mouth. Barley to barley, para gumaling ka, dali na, dali, big mouth. Ay, si Shin talaga. Dali na. Inom muna dito, inom. Big mouth, dali, big mouth, Dali na, Ahin, Yan, very good. Wait mo na. More. Barley. Big mouth. More pa. More pa. Para gumaling. Dali na. 3. Dali na. More pa, para gumaling ka agad. Dali na, more pa. Big mouth, dali na. Big mouth muna. Big mouth, dali na, bilis na. More pa. Dali na, barley, para gumaling yung sugat mo. Mga sugat mo, dali na. O, yung kagid mo. Para gumaling, dali na. Aray ko. Dali na. Big mouth pa, big mouth. Big mouth muna, more. Dali, more. Big mouth, Ay, si Shin. Mamaya pa, madami pa. Mga 6 pa. 5. Ay, wag mo na magsaya. Big mouth, Big mouth. Big mouth muna. Dali na, Shin. Big mouth, More pa. Dali na, Ay, nako. Dali na, dito. Last 4. Dali na. Dali. 4 na lang. Last 4. Dali na. Ay, nako. Dali na, bilis. Bilis na, 4 na lang. 4 na inom na lang. Dali na. Ay, nako, Shin. Bilis na, para gumaling na yung sugat-sugat mo. Meron ka na namang mga sugat-sugat. Dali na. Ay, si Shin, ang hirap naman. 4, pang, pa. Big mouth na. Dali na, More pa. Last 4. 4 na lang, 4 na. Dali na, 4 na lang. Dali na, 4 na. Dali na, Big mouth mo na, ayos. Big mouth, Dali na, muna, Shin. Dali na, Big mouth, Ay, si Shin, naubos na lang yung 4 pa. Dali na. 4 pa muna. 4 pa, dali. 4 pa. 4 na peraso pa. Dali, Dali, Dali ka man na. Snow White, dali na. Snow White. Ming. Dali na, Snow White, come on. Dali na. Inom ka muna, inom. Inom mo na ng barley, ilang peraso lang. Dali na, Big mouth. Big mouth dali para... Ay, nako, sinayang na naman. Ilang peraso pa, mga... lang. 10. 1. Dali na. Uy, sandali. Mamaya na. Tatakas ka naman. Dali, big mouth. Big mouth ay sangat. 2. Big mouth. Wait muna. 2. Inom muna. Dali. Inom mo ng barley. 2. Mamaya na. 2.
Ilan muna? 2, dalawa pa lang, dalawa. Dali. Para 5 na lang. 2, 3. Ba naman to? Nipis naman nito. Kaya ang hirap. Dapat yung makapal. Dapat 3. Dali na. Go. 4. More pa, more. 4. Dali na. More pa. More pa, more. Dali na, more. 5. 6. Huwag magseng-seng. Ay, naku. Ang mahal-mahal ng Amazing Barley. Dali na. Dali na para maging magaling. Dali na. 6, 7. Aray ko. 7. Hoy! Shhh! Balik tita, balik. Hoy! 4 pa. Dali na. Dali na, 4 pa. Dali, 4 pa. 4 pa. Dali na. 4 pa. Dali na. Dito muna, 4 pa. 6, 7. 7. Bigma pa. 7. 8. 8, 9. 9. Isa pa. 9. More pa, more. 3 na lang, 3. 9, 10. Ay, naku, nasayang na naman. Isa pa. 3 pa. Big Mouth. Big Mouth nga na. 1. Big Mouth. 2. 3. 4. Last one. 5. Very good. Punta na dun.